Do, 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 do. Jotono yaphak khorokna bagwi kubukjago. Belai belai khe hambai chini sir EM no. Best wishes, best wishes, best wishes. Acha, acha. Best wishes. Best wishes, best wishes, best wishes, best wishes. Tabuk chini sir bol bukha. Jotono yaphak khordi. Belai belai kheno hambai chini sir EM no. Pot chini sir tei ADC haphangno, haphang thwngmung bedekni bo barja manjak. Khub khelano sok. Ampura Diploma Songho Club tei chini o Ampura hatini 11 Battalion TSR Atongsong. Tei tini o jaga sponsor khlaikha chini o amchainino belai kheno active chini Mister Bipul Debbarma, New Enterprise. Tinini winner rijaknai first prize 5000, tei second prize rangmari rijaknai 2000. Chini koktwma kheno belai kheno hambai. Chwng tini chwng saimano chini Bharat hakotorni khoroksa sengkrak, chini Tripura hasteni chini borom, chini Shohid Chittaranjan Debbarmani mangthongo chwng tini Bharat hakotor yokmani salo kaisa bono muitu khlaiwi bini nukhungni bini ma pha eba bini logisong bai phaiwi chini Ramchandragram amchaini jotto Tipra Motha adongsong chwng tini bini mangthongo bono muitu khlai khum bok phaikha. Tei tini o jorao chwng chini thwijaknai nukhungno bo haino hai chwng logi tongo. Bongni kha baijak jora chwng jephru phano logi tongo. Tei chwng omono sanai bini muitu thwiphlai khe tonnani bagwi ang sak baithang eba chwng jotto chini Ramchandra Tipra Motha adongsong chwng tini o kok rwui bini mangthong eba bini statue no bo thwimani salo phainai 29 tarik November o bini statue no chwng swnamnai bini amchaio, bini lama buprao. A dino no bini mungwi chwng kaisa program kotor khe narwkjaknai. Tei bini nukhungni phasingtwi bo football tournament a din narwkjaknai. Tei bwskango chini borom gwnang thwi thangjaknai eba chini shohid chini Chittaranjan Debbarmano chwng muitu khlai o pandano chwng narwklainai. Jotono hambai. Tini chini Thaichuk Kwkhwrang kamini eba Amphra kamini chini jotto chini youth rok, kha kaham lukurok, tini Bharat hakotor yoksamani salo rwgwi kaisa volleyball tournament narwkjakkha. O bol wajinai chini Thaichuk Kwkhwrang kamini chini club o tongnai chini jotto leaders rok tei chini TSR 11 battalion ni chini jotto TSR rok borok tini omo pandani songchakha. Aboni bagwi chini songchanai rokno belai belai kheno hambai. Tamni hwnkhe chwng sai mano, jephuru chwng chini sakno thwngmung bai gwdalwi tongwi mano, chini sak kaham bo tongnai, kha kaham tongnai, tei chini sikla chalairokbo chwng lam kaham bo himlainai. Aboni bagwi tini o watwini jora phano tini o yoksama salo rwgwi, Bharat hakotor yoksama salo rwgwi, o thwngmung narwkmani bagwi belai kheno khakchangkha. Omo hai kheno bwskangni jora rogo bo chini amchaio, Ramchandragarh amchaio, jotto thaiono thangwi chini sikla chalairokno kha kaham, sak kaham, tong kaham tongnani bagwi chwng thwngmung bai gwdalwi tongna bagwi chwng TTAADC haphango saktharwi tongo. Tei bwskang jorao 19 August, phainai 19 August 2021, chini hani bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni achaima salo rwgwi chwng kaisa tournament khaina thangwi tongo TTAADC haphangni bwkhaktwi Tipra Football League. O tournament o chini Baijalbari sub zonal wngwi bo chini amchaini joto lukurok thwngnai, under 19 tongnai, first prize tongnai 3 lakh, second prize tongnai 1.5 lakh, third prize tongnai 75,000. Omo hai khe chwng chini sikla chalairokno eba chini future no swnamwi twlangna bagwi chwng twrwk twrwk khlai chwng chaitugwi tongo. Bubagrani twidulmung bai, Bubagrani uansukma bai, tei tini o chini o thwngnokhwlao tini volleyball thwngmani bisingtwi chini sikla chalairokno teibo kaham kwrwng khai phwrwngwi, swrwngwi twlangna bagwi chini o initiative nanai chini joto adongno ani kha kaham yapharwi. Haino hai jotono bara ha kotor yoksama salni ang jotono kha kaham yapharwi, ani o kok samani o kok bathama rwng bai khe jotono hambai.